بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontign nou sapit lor fadl al-zikr. Hadith 1439. وعن عبد الله بن بسر رضي الله عنهما أن رجلا قال، ki enn dimoun finn vinn dir avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, "يا رسول الله، إن شرائع الإسلام قد كثرت علي." Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, bann shara'i' Lislam finn vinn boukou lor mwa. Sa, mo tradir li literalman. Alor, ki vedir shara'i', se pliriel de sharia. Savedir bann kiksoz ki Lislam finn met, ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer vinn obligatwar lor so bann banda, bann wajibat ek bann mandoubat, savedir bann sunnat ki li inportan ki enn dimoun fer. Alor sa dimoun la, li finn dir ki, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, sa bann zafer la inn vinn boukou, mo pe gagn difikilte pou fer." Donk, seki li pe mean, anmemtan, seki bann nawafil ki ena ankor, mo pa pe kapav fer. Kan li pe fer so bann faraz, so bann wajibat, ek so bann sunan, tousala, bann nawafil, bann zafer anplis, li pa pe reysi fer. Petet li okipe, petet li malad, petet li ena bann lezot kontrint, ouswa limem li enn dimoun feb, kot lerla li pa pe reysi fer li. Alor li dir, "فأخبرني بشيء أتشبث به." Alor, ansegn mwa enn kiksoz ki mo kapav trap sa for. Mo kapav, kouma dir, fie lor la, mo trap sa for. An dot mo, seki nou kapav konpran, seki enn kiksoz ki pou donn mwa lafors. Parski mo enn dimoun feb, alor, al-ajz, kouma boukou bann oulama mansione, zot servi sa mo la pou explik sa hadis la. Al-ajz vedir, dan sertin ka, lafebles, me dan lezot ka, kouma dir, linkapasite pou fer enn kiksoz. Petet pou bann rezon zenwin. Alor, etandone ki mo ena sa difikilte, sa inkapasite pou fer bann anplis la, alor donn mwa kiksoz ki kapav ed mwa pou fer li pli bien. Sa se enn fason nou konpran li. Ouswa enn lot fason nou konpran li, donn mwa enn kiksoz ki enn tigit pli fasil. Enn tigit pli fasil ki lerla mo pa pou res dan ghaflat, parski kan sa dimoun la, li pa pe kapav fer anplis, li pa pe kapav fer so bann nawafil anplis. Ki pou ariv li? Atansion, li al tom dan ghaflat. Nou pran enn lexanp, enn dimoun li travay boukou, so travay difisil, e li enn kalite travay ki li pa pou kapav kite al fer nafil, li pa pou kapav, kouma dir, gagn bann ti moman repi, kot lerla li kapav fer enn tigit anplis. Alor, ena boukou dimoun koumsa. Sa dimoun la ki arive, li fer zis faraz, li fer zis bann wajibat. Lerla, sa bann lezot letan kot li pa pe kapav tranp li dan ibadat la, ki ariv li, li tom dan ghaflat, parski li dan so travay, li dan so biznes, ouswa li dan sa servis ki li pe bizin fer la. Alor lerla, li pena nanye pou li akrose. Nou konpran, donk, ena diferan ka de figir, kouma nou konpran sa. Alor, sa dimoun la, li pe rod enn kiksoz kot li kapav akrose. Anmemtan, li pa pou res dan ghaflat, anmemtan, sa pou donn li lafors pou li fer plis ankor. Parski bann shara'i' inn vinn difisil lor li. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam reponn li, dir li, "لا يزال لسانك رطبا من ذكر الله." Fer to lalang kontigne reste, لا يزال, se enn term an arab ki vedir kontigne. Si mo tradir li literalman, mo pou mo, لا vedir non, يزال vedir dekline. Savedir, لا يزال vedir pa arete. Kontigne pa arete. Ki to lalang, li pa arete, ki to lalang, li kontigne, رطبا من ذكر الله, li res ratb. Alor, ratb, li vedir, si mo tradir li dan enn mo, se res tranpe dan zikrullah. Alor, se enn expresion, kouma bann oulama explik nou, ki vedir, li res fer zikrullah dan enn fason fasil, dan enn fason eze. Kouma dir, kan enn kiksoz, li pe ale, li pe ale dan enn fason fluid. Pena obstak, pena nanye, li kontigne koumsa mem. Alor, fer to lalang vinn parey koumsa. Li res tranpe dan zikrullah e, kouma dir, li mansionn Allah so parol, li fer zikrullah, li mansionn Allah dan enn fason fasil. E li pa arete zame. Donk, nou trouve ki kan enn dimoun, li pe gagn difikilte pou fer bann nawafil anplis, bann faraz, bann wajib, sa, kestion pa poze, li pou bizin fer. Me selman bann anplis, li pe gagn difikilte pou fer, parski li malad, li pe gagn difikilte parski li enn dimoun ki boukou okipe, li enn dimoun ki ena boukou responsabilite, li enn dimoun ki travay boukou. Alor, ouswa li enn dimoun ki tou sinpleman, li per, tansion li tom dan neglizans kan li pa pe fer Allah so zikr. E sa, se enn zafer inportan, mo pe dir li plizier fwa. Bien souvan, kan nou pa fer Allah so zikr, kan nou pa fer ibadat, nou zistifie li avek noumem, wi, be la mo ena tel zafer pou fer, la mo ena tel zafer pou fer. Nou bizin per anmemtan. Atansion sa kiksoz la. Mem li enn bon kiksoz, li pa neseserman bizin enn pese. Bien souvan, li vinn dan pese tou. Tansion sa kiksoz la, li fer nou vinn dan ghaflat. Li sanz nou leta enn tel kalite, kot lerla, pou nou rerant dan ibadat, li pou difisil. Kot lerla, noumem nou pou perdi. Alor, dan sa moman la, fer zikrullah. Fer zikrullah. Mo pran lexanp enn sofer. Li vwayaze enn lazourne, li kondir enn lazourne. Sa dimoun la, li pa pou kapav kit so volan pou al fer de rakat namaz. Sa dimoun la, kitfwa pou fer namaz Zohar, Asar, li pou bizin vit, vit fer faraz. Alor, sa dimoun la, fode toultan li res dan zikrullah. E li pa difisil sa. Li met enn tasbih kot so loto, ouswa so bis, so kamion, so van. Aster la, si li pa pou kapav pran tasbih ki ena bann ti lagrin ladan, ena bann tasbih elektronik, li nek may sa dan so ledwa koumsa la. Fasil, li kondir, personn pa pou kone sa, pa pou deranz li dan okenn fason. Li lir Koran. Ouswa si li pa pou kapav lir, omwin li met Koran zwe, li ekoute, li repete ansam li osi. Boukou fason, boukou fason ena pou fer zikrullah. Me selman, napa al met sante. Napa les sa lamizik la zwe mem. Finalman, sa dimoun la, enn zourne li dan lamizik. Sa li bien difisil, se bann kondision bien, bien difisil pou travay. Ena dimoun, li dan enn lespas pou li travay, li pena kontrol lor la, me lamizik la pe zwe mem, sa lamizik diabolik la pe zwe mem. Alor, sa dimoun la, li bizin res dan zikrullah toultan. Li mansionn Allah, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, la hawla wa la quwwata illa billah. Li fer istigfar boukou. Kan enn dimoun fer istigfar, Allah ouver bann laport pou li. Allah avoy so rahmat lor li. Allah ouver bann sime pou li. E sirtou lir Daroud Sharif boukou. Donk sa se bann zafer inportan ki nou bizin fer. Nou bizin planifie koumsa. Nou bizin claim back nou letan. Nou bizin fer konverti nou bann letan ki pe al otreman, konverti li atraver zikrullah fasil, fer li vinn enn letan ki ena boukou valer. Aster la, zikrullah ena enn pouvwar ladan. Allah subhanahu wa ta'ala met barakat ladan. Kan enn dimoun fer boukou zikrullah, li gagn barakat dan so letan, li gagn barakat dan so lenerzi, li gagn barakat dan tou bann zafer ki ena. Enn dimoun, par exanp, li trouve letan fer defo. Li pa pe, kouma dir, toultan li pe galoup deryer laklos midi, kouma nou dir. Toultan li pe lager avek letan, parski toultan letan inn depas li, li pa gagn letan. Sa dimoun la, li fer zikrullah. Li pran inpe dan sa letan ki li pena la, li pran inpe, li investi li dan zikrullah, li pou trouve dan so letan pou gagn barakat, li pou ena plis letan. Sa pa ve dir ki 24 er tan pou ogmante, non. Ena enn zafer inportan ki apel barakat. Ena enn zafer inportan ki apel barakat. Nou pou trouve ena dimoun, li fer enn travay dan boukou letan. Boukou letan, li'nn trase, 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 enn tigit mem li'nn fer. Ena dimoun, li, Allah inn met barakat dan so letan. Ou pou trouve dan enn tigit letan, li'nn fer boukou travay. Parey kouma Allah met barakat dan larzan. Ena dimoun, li, li gagn boukou. Selman ou pou trouve li pe plengne mem, li pe manke mem. Me ena dimoun, li, li gagn tigit larzan, me selman li satisfe avek sa. Li resi fer tou seki li ena pou fer. Sa apel barakat. Alor, atraver zikrullah, Allah met barakat. Fer istigfar boukou, Allah pou met barakat. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir dan soura Nouh, Nouh alayhis salam, li dir avek so bann dimoun, "فقلت استغفروا ربكم", mo finn dir zot, fer istigfar avek zot Rab. "إنه كان غفارا", parski li, li toultan li pardone. "يرسل السماء عليكم مدرارا", li pou ouver lesiel pou zot, li pou avoy labondans, lapli avek bann lezot zafer ki vinn ansam. "ويمددكم بأموال وبنين", li pou donn zot boukou larzan, boukou bann zanfan. "ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا", li pou fer zot gagn bann zardin, li pou fer zot gagn bann larivier. Li pe dir sa avek bann dimoun ki dan lasesres la. Kan enn dimoun fer istigfar, Allah fer ouver boukou laport pou li, e istigfar, se enn parmi bann zikrullah. Donk, nou finn aprann boukou bann formil zikrullah. Donk, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir sa dimoun la, ki to lalang toultan res tranpe dan zikrullah. E sa, se enn reflex ki nou devlope. Donk, nou lir Koran, nou aprann Koran. Li bon nou aprann Koran par ker, ki fer pou nou kapav lir li dan bann moman kot nou pe lib. Nou aprann bann diferan azkar, nou pa bizin aprann boukou, nou deza konn boukou, alhamdulillah, donk nou lir li an kantite. Nou gard enn tasbih, nou gard enn mwayin pou nou fer zikrullah. Ena dimoun li poz kestion, be kifer bizin tasbih? Nek mo lir li, mo ale mem. Li bon, li vre ki si enn dimoun li kontign lir, li ale mem, li pa bizin tasbih. Me selman sa tasbih la, nou, nou bizin, bann dimoun feb kouma nou, nou bizin. Ena bann dimoun li telman for ki toultan li res lir mem li. Nou, si nou pa pou konte, si nou pa pou met enn serye avek noumem, finalman, ariv enn moman, nou pou lir 10, 15, apre nou pou fini. Nou pou aret lir. Me kan nou met target, la mo bizin lir 300 sa. La mo bizin lir 500 sa. Par zour, mo bizin fini 1000 daroud. Eski mo'nn lir mo 1000 daroud? Donk sa tasbih la pou vinn dir nou. Si pa nou'nn lir, nou pa'nn lir. Parski nou, nou feb, nou bizin sa bann kiksoz la. Alor nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala toultan gard nou dan so zikar. Li donn nou enn tel kalite lalang ki toultan bate pou fer so zikar. Li donn nou enn kalite lespri ki toultan pe retourn ver li dan nou bann panse, e li donn nou enn kalite leker ki toultan res atase avek li subhanahu wa ta'ala, e ki toultan res dan so panse. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou vinn parmi bann zakirin, bann shakirin, e bann muttaqi, e ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou vinn parmi bann ki pros avek li. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.